Kardom kadokave aphanta, pini neli paklang pon-ik ke pini amoi keroi. Pini abang ake-ik lapen ajai abang akelu. Pini amoi keroi ahon hon-ik, honlu lapen ke ingprem. Hon-ik abang ke chedakdedetpo, lasi honlu abangsi enronglo, la chedak musi. Pini amoi keroi nathu otsi achilun pachekeng pon pame kasi lapu pachekeng pon bom nangpo. Kejut asi abang ke rosit pen kokhet nangpo. Kekok abang pachiphet nangji. Jongsi pachiphethe pulote keroi isek nangjokdun plotpo. Rakhetlo pulote nujok along sitame kokdong nangpo. Nujok along kokdet aphi hon ensi ingprem arme kroi nangpo. Ahon ke-en ke neli jengphli. Puthot ingprem arme kroi tangdet pen apini otsi lapu ke kakhirleplo, lapu ke athingnolo. Khirlep anatthu pensi roi nangji. Lapen lapu nathu ta kakhirleplo. Lapu ke athingnolo. Athingno han dip pon cheksi. Achilun ta pachingdon pame kasi amoi roi pon nangpo. Ahon abang ke jengphlilo ke-en pon. Lapen la achilun si alongsi ingprem krong nangpo. Krong tangdetlo pulo tangte la ahon pen rak rap chek nangpo. Kerak abang ke athit kebi neng ke thit ni thit thom an. Jongsi thit ni thit thom bilo pulote chejokjedetji aphan mo anta. Apini abang vunghetsi roi nangpo. Jongsi vunghethe, papringhethe pulote roino dakji, lasi pini amoi keroi ahut ke papring ponhet mate vung ponhet nangji apini abang. Subscribe krelang atum la neli channel along nang subscribe iktha. Ahon abang ke neli marlem ik-edet. Jongsi nanglitum kamarlem ta nangning hang pulote marlem chek pen le roi sita mesenji. Ingprem abang apini along kroipo, phen chekpo, phendetlote satjokpo lapen hala kechut ahon abang sansi arimunpo, berhet nangpo lapen aber kedo abang ke ako ingprem pen durjot nangpo lapen halaso ahon abang vungthuhetsi ingprem la kekrong alas abang vungthu nangpo. Apini amoi keroi abang chedak o-edetlo athema neli hala amoi keroi adim along ajai ran undet apot. Jongsi nanglitum palangmeji pulote hala apini amoi adim along ajai ran undedet nangji lapen langmesenpo. Lake pini amoi keroi kejutsi lo. Amo rosit pen rakchek apot ke rosit abang plokjoklo, plokple pulo tangte roino dakpo, lasi neli abang plokjoksi eri pensi papringdun ronglo. Lapusi eri pen papringhetsi roibompo. Roitang-etlo pulote la kapajutsi along abangke thitni an thitcheksi ahon abang rotpetpo. Roitang-etlo. Lake amoilo. Athe amoi keroi chedak-o-edetlo. Amoi keroi adim along abang ajai ran undet apot. Chorolo video kelang kapajut apot.